Colonel Banza, mo yeke baa acommandant Sana, mo yeke baa aMandaba, mo yeke baa aLungupu. Ayeke azo so mo ma iri ti ala, mo hinga mo tene baa aturugu ti kodro ti e laa. Ngu ti ala ayeke ake? 28 ans, 30 ans. 28 ans, 30 ans. Ahon mingi ape. Ayeke azo so ala yeke akoli. Ayeke tongaso. Ya ti ala akono kirikiri ape. Ayeke azo so ala yeke na le ti terrain. Avenue des Martyrs so, si ajeune ahinga ape so, so ayeke aéroport ti giriri laa, aérodrome. Et puis na tere ni base aérienne ayeke daa. Place so ala yeke pika basket atene centre Ngoko so, place ti batango a-avion laa. Kota ni use so. Na mbage ti agénie militaire so, base aérienne ti militaire. Zo wa laa asara ngia na so zo wa? Mo yeke baa aSana, mo yeke baa aLungupu, mo yeke baa aBanza, mo yeke baa même ambeni ajeune so ayeke na poko ti ala, lo yeke métis so, a iri lo zo wa so lo sara pain lani, pendre pain atene boulangerie d'or so. Hein? Ala so ayeke aparachutiste. Ala yeke uru na aparachute. Si mo ga ti wara ajeune pilote so ayeke kpe na ajet, aMistère 20, a-avion de guerre. Hein? So ayeke aturugu ti e laa. Ayeke mu nzoni ayeke kpe na ni ape. Hein? Guengonda. Ayeke aguengonda laa ayeke kpe na avion ti guerre. Ayeke aturugu so ayeke former ala na keke ape. Ayeke mu ala, ayeke fa na ala ambeni atënë titene aza ni na ya li ti ala, ala ga docile. Tongaso e yeke baa laso so ape. Hein? Heureusement, le ti président Touadéra akpingba. Atene embargo si ayeke na ndö ti formation. E yeke na tere Touadéra atene, hein? Sara nga na turugu ti mo ape. Hein? Na ya ti ngu use, aformer gi bataillon oko. Bataillon oko ayeke 600 personnes. Ti gue ti sara na nyen? Hein? E sara plan ni na Conseil de sécurité ti kodro ti e ge. E na Américain kue ayeke daa. Ala za na ya ti li ti e. Même mbi ngbanga ti kâ kue mbi ngba mbi ye pekoni na naïveté. Atene ayeke former amilitaire ti mbi jusqu'à 2030, 2035 si e yeke wara armée. Ala ma, amu keke, ala, allez, kaka, kaka, kaka na yanga. Tongana amu kutango mete mete, gbu, gbu, gbu. Tongana ayeke grenade so, gbua. Laa si azo ni ayeke sara na entraînement. Eh! E tene, Touadéra. Jamais. Mbi Ngouandjika na Gambi, général Gambi, na général Lapo. Tënë so ason Lapo, général Lapo. Ala yeke tene buba tënë na iri ti lo laso. Atene voilà tout so. Mais général Lapo ayeke koli. Général Lapo atene, aza e baa mo tene e yeke abamara laa akanga e na ya ti da. Dis donc. Mbi na Gambi, e gue tene na Touadéra, président Touadéra, mo arrêter formation ni. Arrêter formation so. Ayeke na lege ni ape. Union européenne amu gi keke si ala yeke sara na, ayeke entraîner ala. Mais mo entraîner na keke, est-ce que keke ayeke na recul? Jamais. Atene bon, amu na ala ngombe. Ague amu angombe so amu na frontière lani na Cameroun, na lege ti Tchad. So azo ni aga ti kpe awe si ala bi so. Ague aramasser ni so aBozizé aga ti kpe si même azo poko lo kue ala bi ngombe ni si sa kpe so ngombe abuba awe. Ague aramasser angombe so aga na ni, atene ala sara entraînement. Mais ngombe so amu na ala so abuba araya awe. Le ni ayeke daa ape. Ayeke gi keke encore. Gi keke. La France aga na mbeni ngombe encore, 1400. Chargeur ayeke daa ape. Mbeni ye oko ayeke daa ape, atene amu na ala asara entraînement. Mbi na Gambie e gue baa Touadéra. Parce que e na lo, Gambie lani ayeke conseiller, titre ti lo lani kâ na tere ti gbia ti kodro so ayeke chef d'état-major particulier du président de la République. Mbi, titre ti mbi ti à part ti conseiller spécial ni so, mbi yeke membre permanent du Conseil de défense et de sécurité de la République centrafricaine. E yeke awe. Hein? Ministre ti défense ni, e na ala kue e mu tere, e gue na armurerie, na Camp de Roux. E ta gue, e gue e choisir ngombe amu na ala. E gue e ke si ka so kue gi agbagba ngombe. Mbeni nzoni ngombe ayeke ape. Donc ayeke entraîner amolenge ni so gi na agbagba ngombe. Gbagba ngombe. Merci na Russie. Merci na Russie. Russie laa aga na e ngombe. Russie laa aga na ngombe na ale ni daa. Amunzu ti gba putoli atene amu ngombe na ala kâ, ala fa na e Russie ake. Ala yeke combien d'instructeurs kâ? 175. Russie kue ahunda Nations Unies aye pokoni 175 instructeurs. Si aga ti fa gbongo ngombe na amolenge ti kodro. Président na tere lo so, président na chef d'état-major lo, na azo so kue ayeke tere lo so, tokua amolenge na kodro wande. Sara tongana Kolingba. Touadéra, sara tongana André Kolingba. André Kolingba amu angangu molenge ti kodro, atokua ala na kota koli. Atene ala gue, ala manda tiri. Me ala gue na kota koli. Si ala ga lani mingi ti ambeni aformer, ala ga eba so. Mais ayeke aforce spéciale. Sara tongana Kolingba, Touadéra. Allez, Touadéra ama. Le conseil de défense ala sara, mbi kue mbi yeke daa. Touadéra atokua amolenge ti e na Angola, atokua amolenge ti e na Guinée équatoriale, atokua ambeni na Gabon titene ala sara ti marine, titene na marine d'eau douce ape. Il faut ala gue asara na le ti kota la mer kâ. Et puis ala li na ya ti gbako aussi. E contourner embargo sur la formation. Mais so kue so, MINUSCA na Union européenne ayeda pokoni ape. Tongana azo ni so ague kâ na ndo ni so kue awe, ala ga, il faut ala kiri ague aformer ala encore na UETM ni awe. Comme ala laa ayeke mu nginza na e, avoro e voro le ti e na tënë ti nginza ngangu mingi so, e peut ti ke ape. Mais e former amolenge na mbeni ndo nde awe, fade so ala ga ge afa na ala adengo ni. Parce que peut-être na Guinée équatoriale kâ, ala de ti ala tongaso, bon, na la France ou Union européenne ade tongaso. Donc, ambeni ade na gauche, mais aga fa na ala façon ti dengo ni, afa na ala façon ti présenter arme na droite, na ya ti ambeni kodro so atulu gi na gauche. Donc, aga fa na ala ti so. Mais pikango ngombe ni so, na bingo grenade ni so, kâ na kodro ti a-ita ti e azo voko so, kâ na kodro ti e, na a-ita ti e aRussie. Baa ni laa. Tongana fade président ni ayeke Touadéra ape, kodro ni abuba ti lo awe. Tongana fade Touadéra laa lo yeke na li ni ape, kodro ni abuba. Laso ambeni angangu azo ti ngangu mbeti aga titene atene, en quelque chose malheur est bon. Parce que aCPC aga awe na le 13 awe, 13 janvier, si na ndö ni laa si Touadéra le ti lo azi, lo komanse ti tokua aRusse na aFACA na aRwandais, si ala komanse ti fa so non. So ayeke tënë titene mo zo so menga mbi ti mo tene ape. Achar so, gi tongaso si char aga, asara commande ti char sarango. Hein? Angombe so aga so, na aRwandais na aRusse so, ala ga gi na le 13 janvier. Ala ga aninga. Ala ngba ti fono. Ala ngba ti bembe ndo ti hinga place ti ennemi. Ayeke vo akit ti apaludisme, ague ayeke mu na azo na ya ti akodro so a-ennemi ni ayeke daa. Ague ayeke mu na ala aloso. Hein? Ague ayeke mu na ala akit ti awali ti ala titene ala sara na apropreté. Ague ayeke sara na ala ambeni akete kete ahôpital ambulant. Pendant 2 ans. Arusse ayeke ge depuis fin 2017, 2018 laa ala commencé ti ga bien, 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 bien. Poko ni si ala ga gi tululululu so. Lege azi awe. Avion aga so 300, avion aga so 400. Ala yeke taa ala gbani ge, arusse ni so, arwandais. Mata, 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 mata. E former gba ti abataillon ti aFACA. Hein? En moins de 6 mois so, gba ti abataillon. So ti mo ngombe ape. So ti mo ngombe ape. Wen na wen ni laa. Donc mo zo mo peut tene mo tene gi façon CPC asigi awe si le ti l'armée ti azi awe. Non. Ayeke stratégie ni yeke yeke ti gue ti baa poudrière ti ala, ti baa ye so ala yeke na ni. Adrone ayeke fono, ayeke baa position ti ala titene amélanger ala na apopulation ape. E so e yeke baa yeke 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 tout awe. Ahanda gbongo na bio si gbongo alondo kâ tara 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 tara. Ni ga aussi ala ma songo ni so. Ala ma songo ni awe. Mbi yeke tene encore place so ala yeke daa ape. So mbi yeke fa aplace ti abozizé, mbi yeke fa ni encore ape. Il faut ague ngbii ayeke do ala ayeke sara kue awe si mbi yeke fa na ala. Mbi yeke tene na ala mbi tene baa mbi na chef d'état-major. Chef d'état-major. E baa tere. Chef d'état-major. E baa tere. Na ya ti a 2 jours so ti baa comment e ni so ayeke progresser. E yeke hinga. E na lo e baa tere. Lo yeke sara kua ti koli na tere ti président. Kua ti koli so chef d'état-major ayeke sara. Kua ti koli so général Lapajo service na amba ti lo so ayeke na tere ti lo. Kua ti koli so ala yeke sara. Premier ministre, ministre ti finance, na atanga ti agouvernement kue, na poko ti aFACA. Apeuple, baa comment élan de générosité so apeuple centrafricain, même ala so ayeke na aPopo kâ, même kete kete, pendere wali Suisse Bangui Power, Prisca, lo ngba na kodro kâ lo yeke tokua ye na aturugu. Baa comment peuple aye aturugu ti lo laso. Mais Touadéra gi clé ti cage so. Lo gi clé ti cage so ngbii lo wara, lo zi yanga ti cage ni awe. Ala ga fadeso asara ngia na e alionceau ni o, ala ga asara ngia ni encore ma. Ala ga amu asara e tongana jouet abi na sese e baa. Ala ga. Ala ga ma. Baa ni laa mbi tene na ala so. Ababa ti e ayeke afauve. Laso ajournaliste ti la France na afrançais na alembe ti ala, ala gue ayeke tene na mbeni lembe ni so lani lo ga si lo échoué lo hon so. Lo yeke gue na radio Ndekiluka ti tene tene atene arusse, aWagner, arwandais ayeke amercenaire. Hein? Et puis a-ita ti e tongana aToina Norbert alias wala Wazingole na ambeni so ayeke na Poto kâ, ala tene amercenaire russe, amercenaire rwandais. Mais a-ita ti mbi centrafricain na ala afrançais na alembe ni so ala yeke tene ni so, e azo ti Oubangui na atchadien so lani e londo, e gue e na arusse, e gue e tiri na ala ka so. Mais e kue e yeke amercenaire awe. Hein? Lani gue tiri kangbi ahunzi awe so, ala payer e awe? Hein? Est-ce que ala payer e tongana amilitaire ti ala kâ? Ala payer e baa mo tongana amercenaire? Hein? Arusse na acentrafricain na atchadien so lani ni acongolais e gue e tiri na France kâ so, e yeke amercenaire awe? Laso laa ala hinga so atene iri ni mercenaire. Américain so ala gue na Bagdad, ala tiri kâ si aforce spéciale ti ala ayeke kâ si afrançais ayeke tokua agba ti amilitaire ti ala français ti sara kua ti force kâ so, ayeke amercenaire awe? Hein? Lo colonel Mansion, lo yeke mercenaire. Lo ga lani ge ngbi lo kiri kâ so, laso lo yeke général awe. Lo mercenaire awe? E amercenaire so, acentrafricain so, e laa lani e amercenaire a-oubanguien na amercenaire russe si e gue e tiri ala ngbi si e zi ala na ya ti ngba awe? Hein? Bon, laso asioni zo akpanda, hein? Tongana abaka sabun. Akete kete amolenge ti mbo tongana abozanga so, li ti ala agirisa ala li lege ti ngonda awe. Hein? Ala mu poko ti Bozizé so afrançais amu lo, baa mo tene marionnette, ayeke sara ngia na lo. Hein? Ala gue amu amercenaire ti ambeni akodro, ambeni asioni azo aga ti tiri na e so. Donc e duti gi so gi tongana kete nyango awe. Ala ga atene minou, minou, minou. Awe e duti gi tongaso awe. Amu mbeni kete sardine ti yanga ti awe. Et puis ala mu kodro ni wa. Eh oui, mbi yeda na poko ni. Arusse ayeke mercenaire. Arwandais ayeke mercenaire. A-Angolais ayeke mercenaire. Azo so kue aga ayeke aider e so ayeke mercenaire. Tongaso nga lani e azo ti Ubangi, e na arusse, na a-américain, na ambeni azo ti kodro wande, na atchadien, e yeke nga amercenaire si e gue e zi ala kâ so. Bon, mais ala ga ma, ala ga ala tiri na amercenaire ni baa. Ala londo kâ amu avion ti ala, aRussie aussi amu avion ti ala, ala ga ala tiri baa. Ala peut ti tiri entre ala? Ala peut ti tiri ape. Tongana ala échoué awe, ala duti kpo, ala aidé gi na formation ti miaou, miaou, ti dengo agarde-à-vous, ti pom, pom, pom. Ala fa na e ti sioni so, mo ga pepe, mo ga pepe, mo hinga kanga kue. Ala fa ti su na e e sara. Me ti pikango ngombe ni, na ti gongo na le ti terrain ni, ala za arusse na arwandais ala ga, ala kui ndali ti e. Fade kekereke e yeke kui ndali ti ala. Lani Sangaris aga awe. Gi le ti ngombe ti ala, le ti ngombe ti ala so ala ga ala yeke mu na amilitaire tchadien so aga ge lani so. Apika use akui awe. Na poko ni ala kpe biani awe. Arwandais akui ndali ti kodro ti e. Arusse akui ndali ti kodro ti e. Est-ce que ala kpe? Ala kpe ape. Me ti ala so ti ala ga gi zo use awara baa ala so awe. Ala kpe awe. Za e FACA na arusse na arwandais na azo so aye ti aider e titene e nettoyer kodro ti e. Kodro ni aga pendere. Tongana kodro ni aga pendere, e mu ndo kue awe. Fade ala afrançais na ambeni azo ti kodro so ala ga. E na ala yeke na accord ti défense awe. E na ala yeke na accord, ayeke na mbi ge. Fade ala ga ande, e tene ah, mo ye ti sara commerce na e ge, ti mo 40 francs, ti e 60 francs. Ni laa awe. Ti ala peut ti hon ti e ape. Ou ti mo 30 francs, ti e 70. Ou ti mo 10 francs, ti e 90. Tongana mo ye ape, fade e na achinois e sara. Mo ye ape, américain, mo ga, mo ye ti leke bombe atomique na e ge, e yeke na uranium. Bon, mo mu mbage ni kete ti leke na bombe ti mo kâ, tanga ti kota ni mo leke na e centrale titene e za wâ na kodro ti e. Arusse ahinga ti leke so ngangu mingi. Mara ti richesse naturelle so ayeke na Russie so ayeke na ala afrançais. Mara ti richesse naturelle so ayeke na Russie so, e yeke na ni ge. Est-ce que ti aRussie ayeke ga na e ge tënë ti pétrole ti e? Pétrole ayeke na ala kâ ape. Gi pan na kodro ti ala kâ so, gaz ayeke na ala kâ ape. Zo wa laa ayeke mu gaz na la France zo wa? Zo wa laa ayeke mu gaz na Union européenne? Ayeke Russie. Tongana ala kanga robinet ni, de ayeke fâ ala na France. Hein? Uranium amanke na Russie. Susu amanke na ala kâ. Or amanke na ala. Adiamant industriel, ala laa ayeke sara. Hein? Ala yeke leke aussi aSoyouz ague nduzu. Ala aFrançais na aAméricain, tongana ala azo ti OTAN, tongana ala ye ti gue na ya ti espace ti duti na mbeni place ayeke so, azo ague aduti kâ ate kobe asara observation. A iri atene station spatiale nduzu kâ so. Ayeke aRusse laa aleke awe. Hein? ARusse laa aleke awe. Ala Français, tongana ala ye ti gue na ya ti ita Ariane ti ala so, ala na aRusse laa ayeke monter na ya ni titene ala gue na village so ayeke na le ti nduzu kâ, na géostationnaire, hein? À 36 000 kilomètres de la Terre. Kâ ayeke tourner autour de la Terre so awe. Hein? Ala tene so na mbi, mbi polytechnicien, hein? So mbi sara astrophysique na kodro ti ala na la France. Mbi sara astrophysique na Pierre et Marie Curie. Mbi laa ala baa mbi so. Ala yeke tene so, ala baa akete azo ahanda ala. Armée ti mo centrafricain azingo awe. Armée ti mo centrafricain azingo awe. Armée so Bokassa aleke si lo wani lo ye ti détruire. Kolingba aga aleke. Patassé aga détruire. Patassé atene ce n'est pas mon armée. Si amutinerie ni aye alondo so, mo yeke chef suprême, mo tene ce n'est pas mon armée. Bokassa aleke pendere ngbii, Bokassa akomanse ti fâ akota zo ni. Hein? Fâ akota zo ni ngbii, allez. Azi Bokassa na ndö ti pouvoir awe. Hein? Kolingba aga amu, aleke kodro. Kolingba aleke l'armée. Même si ambeni zo atene ayeke afamille ti lo, mais lo leke. Hein? Mbeni zo asara ngia na frontière ti e na temps ti Kolingba? Jamais. Lo leke. Kolingba aleke l'armée. Hein? Mais tongana Patassé aga amu kamene, premier discours, ce n'est pas mon armée. Parce que azo adiaboliser Kolingba gbani. Apropre famille ti lo. Hein? Azo tongana aGuéret so, wala iri lo ni François Guéret. Hein? Ti sara lettre titene non, lo buba kodro, lo mu gi amara ti lo. Hein? Na yanga ti kodro ti e atene nyongo do wi gbeme. Zo so mo na lo mo yeke te place oko, laa lo yeke fâ mo. Si azo laso atene oh, Guéret asara lettre anyen. Aga ti diaboliser Kolingba. Ague na Kolingba ngbii, Kolingba aperdre pouvoir, lo sigi quatrième wala cinquième. Mais Patassé amu, e tene oui. Patassé amu pouvoir awe. Amu ambeni atoto tongana aBozizé so aza na tere ti lo. Ambeni azo so ahinga ndo oko ape. Aza na tere ti lo, atene non, ce n'est pas mon armée. Ti ga fadeso titene, allez, armée so ayeke armée ti aYakoma. Jusqu'à même Ngondio agbo Kolingba, ala na aBozizé akiri asara complot ti sara coup d'état. L'armée abuba ge. Ya ti a-officier akomanse ti kono kri, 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 kri. Hein? 10 ans ti pouvoir, zéro armée abuba. Na temps ti Patassé. Mbe alors Bozizé lo ga lo mu lo achevé tanga ni biani. L'armée ni aga gi agarde corps ti lo. Aga gi a-GP. Mais atanga ti armée ni ayeke ti ala ya ti cage awe. Aza ala kâ na ya ti cage awe. Ka mo tene nyen? Mo peut tene tene encore ape. Mo peut tene tene ape. Mo peut tene tene ape. Bozizé ado si si aluti awe so. Lo entouré tere ti lo gi na akete abamara ti lo so ti bata lo. Ala yeke sara contravention, ala yeke na place ti adéfilé ti monter na ndö ti gere ti azo na achar ti ala. Hein? Mbeto agbu azo tout, parce que ayeke régime ti terreur. Mbeto agbu azo, zo azi yanga. Mo zi yanga même mo nyen so, molenge ti lo amu mo ague mo cimetière ti lu mo. Est-ce que justice akiri? Lo ga na radio ndeke lo ka lo tene oui, ni mu lo ti gue ti lu lo. So ayeke meurtre, tentative de meurtre avec préméditation. Est-ce que mbeni justice a iri molenge so tene lo? Parce que zo tout agbo gi korbo ti lo, agbo gi kenge ti lo, aduti gi tongaso gi na mbeto. Azo ni kue so abaa mo tene ambo so Damba ti lo ali na milieu gere lo so. Mbeni zo laa alondo ti zi yanga. C'est grave. L'armée abuba na ndo so. Aga ti si encore na gango ti aSeleka so. Azo aga gi na asaoro na akeke na maboko ti ala, mbeni soro ngombe ayeke ape. Mo chef suprême ni. Alors, au lieu titene mo mu ngombe na azo, mo gue na rond-point kâ mo tene ti rond-point zéro. Ni yeke kui ni na ya ti palais. Ala ga. Fade aturugu ayeke, e acentrafricain e yeke kui. E yeke tomba ala. Ndo ade ti en parler. Mo yo pupu molenge mo kpe awe. Mo kpe awe. Ngombe angba senge. ASeleka aga so, ala ramasser ti ala ngombe ngbii. Ala dissoudre FACA. Aye mama e. FACA dissoudre. E so asara na la loi adissoudre ni. Est-ce que Cour constitutionnelle ti transition ni atene tënë? Est-ce que justice atene tënë? Est-ce que azo atene tënë? Non. C'est ayeke la loi, la loi. Hein? Si laso Touadéra aga ti sara mbeni kete so. Ah! Ala londo awe. Même azo ti fou kue alondo awe. Azo alondo awe. Tu as volé la constitution. Tu as volé la constitution. Tu as volé, hein? L'autre, ah, ni sara erreur. Cour constitutionnelle asanctionné lo. Oui. Lo yeda na pekoni. Mais giriri so, Cour constitutionnelle apeut ti sanctionner zo. Hein? Mbeni journaliste, paix à son âme, Tchapam Bread, lo sara leçon ti démocratie na Patassé. Atene Patassé, mais dis donc, vous avez violé la constitution. La constitution, c'est votre fille. C'est comme si vous avez violé votre fille. Ça, c'est un langage imagé, journalistique. Mais Tchapam Bread asara kanga. Ajuge la ajugé lo, crime de lèse-majesté. Au lieu titene ala jugé zo so, lo haute trahison, lo violé constitution. Hein? Ala mu zo so si a accusé violeur ti constitution ni, laa akanga lo. Laso na temps ti Touadéra ayeke ape. Na temps ti Touadéra ayeke ape. Tënë l'heure so atene tënë ti constitution so, Touadéra amu avocat. Azo ni nga kue amu avocat, ala gue na gbe ti Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle atene, Touadéra, tu as raison, c'est bon. Touadéra, tu as tort, c'est Bendunga qui a raison. C'est bon. Hein? C'est ça. Maintenant, atene so Bendunga so MDRC, lo yeke taa démocrate. Lo gue, lo yeke tene. Sara mbeti atokua na Cour constitutionnelle. Président ti République, mo violer constitution. Mo peut ti mu nommé mo na palais kâ mo mu mbeni so, normalement ayeke la loi laa ade ti sara mo sara. Ague na tribunal, Bendunga agagné awe. Mais na temps ti Patassé, to Bendunga atene tënë so, lo yeke na ndo wa? Ayeke kanga lo. Gi na temps ti Bozizé ge so, na salle ti cinéma na so a iri azo ti bendo ti gigi kue. Titene e tene tënë, Bendunga ayoro maboko ti tene tënë so. Bozizé atene nyen? Sécurité. Atene amboti ni ala te lo. Gere ti Bendunga andu sisi ape. Ala yo lo yongo gi na ya ti kota salle ti réunion so actuellement asara conseil des ministres daa so. Ayo lo gi na nduzu kpa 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 kpa, gere lo agbo sisi ape. Lame ayeke suru bongo ti lo, afâ lo na kâ. Ague abi lo na ndö ti goudron na devant ti ONU awe. Hein? Dans quelle république ça là? Ala baa mara ti so laso. Ayeke ape. Non. Ayeke ape. Mo tene, Touadéra est trop gentil. C'est vrai. Il est trop gentil. Mais ça, c'est de l'humanisme. So ayeke vraie démocratie. Ayeke nouvel ordre centrafricain so e ye so laa. Titene ague gi tongaso, tongana zo so aga ti changer lo, angba gi na ya ti rythme so titene e gue. Kodro ti e aga taa vrai kodro titene ala so akpe ahon na akodro wande, a iri ala adiaspora. Si ambeni azo na sioni yanga ti ala. Hein? Sioni yanga, sioni yanga ti acentrafricain. Ita ti mo so ayeke na kodro wande, ayeke tokua nginza na kodro ti mo ge. Na afamille, nginza so si. Mo gue iri ala mo tene ala yeke adiaspuru. Ma mbeni tënë so mo centrafricain, mo yeke tene na ita ti mo so lo kpe dictature, lo kpe bubango kodro. Lo gue na kodro wande titene lo leke tere ti lo. Lo yeke sara kua kâ na gbe ti hiver. Lo yeke sara kua kâ na gbe ti pasi. D'après lo sigi ti monter métro, lo ye ni ayeke déranger. Merci, akiri na place ni awe. Lo gue ti sara kua na Poto. Parce que manière titene lo sara kua gi ape. Lo yeke tokua nginza na mo. Lo yeke tokua akete voiture ayeke sara na taxi. Lo tokua nginza titene mo leke da ndele ti lo, mbeni nginza laa mo yeke nzingo. Lo tokua nginza ti pengo na école ti amolenge ti mo, ti awumba ti mo. Lo yeke contribuer na nginza so lo yeke tokua ge, ayeke kota nginza mingi so ali na ya ti économie. Mo iri lo mo tene lo yeke diaspuru. Hein? Même ala so aussi ayeke kâ so, ala iri amba ti ala atene diaspora tene ala ye tere ape. So ndali ti nyen? Patriotisme ni laa? Non. Baa kodro laa e komanse ti sara so. Kodro laa Touadéra, e yeke sara titene amolenge ti ya ti e, a-ata ti e, ti so ayeke na Bangui ke abaa nzoni. Na ala so ayeke na kodro wande, fade ala yeke kiri oko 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 oko. Mo baa, depuis 30 mars jusqu'à na ndembe so ni ala tene tënë so, so ti mo da laa ayeke sigi ape. Hein? So ti mo da laa ala azo ayeke leke na quartier. Azo ayeke leke da ti tôle. Ala yeke changer peri ti li ti da ti a-ata ti ala na tôle. Azo ayeke leke da ti étage. Azo ayeke leke ahôtel. Hein? Azo ayeke sara acommerce. Hein? Tongana Bozizé na ngirango so ya ti li lo so, lo buba lege ti Garamboulais so ape. Mais marti kua so aBaudet Kandji ayeke sara ti gango na akungba na Centrafrique. Hein? Gba ti kungba, gba ti voiture, gba ti ye ti projet ti azo so ayeke na Poto, na Afrique, si amu lege adoit ti ga, a arrêter ndali ti ambeni azo ti Yaoundé Bangui. Tongana azo ti CPC ti kanga lege titene a affamer apopulation. Et puis so na ndö ni, ala so ayeke duti na Afrique et puis na Poto kâ, ambeni ayeke ge, ala yeke sara mbeti titene oui, kanga lege, fâ ala, fâ FACA, fâ Centrafricain. Ambeni so Abakar Sabou Gourane, lo ngba na mbeni ndo so lo même Bozizé ala baa le ti tere ape titene atënë ti buba. Hein? Hein? Abakwa, hein? Pendre officier. Bakwa, pendre officier so mbi hinga lo. 2011, 2010, 2011, 2012. Hein? Brave, molenge ti koli. Hein? Ala gue atourner li ti lo. Fadeso lo yeke sara gi abuba mbeti. Hein? Titene o tongaso, so alingbi ni ape. So ayeke kodro ti mo. Faut mo ye kodro ti mo. Tongaso laso aturugu ti kodro ti e aye kodro ti e, ala yeke kui ndali ti kodro ti e. Baa tënë so mbi ye ti tene na ala, ndene tënë ti fauve so laa. E kue e yeke gi afauve. Mama awe. AFACA ayeke gi fauve awe. Ni laa mbi tene na ala so. E kiri na ndö ti bubango kodro na lege ti fango mbeti. So mbi tene na ala so, mbi tene tënë mingi na ndö ti ita l'armée so, mbi yeke arrêter ge. Deuxième sujet ni so, so mbi tene tous les régimes politiques ont contribué efficacement et sciemment à la formation des rébellions et des bandits de grand chemin. Mbi mu cas ti Vakaga, Ouham-Pendé, mbi yeke rajouter ambeni ville ande daa, fade samedi. Samedi, mbi yeke sara ande live na ndö ni, mbi yeke za ala parce que angba quelques minutes titene ala baa kota ndembo. Mbi peut titene mbi mu heure ti ala kue ape, mbi bara ala, mbi tene na ala e yeke wara tere ande na samedi titene mbi tene tënë na ndö ti deuxième sujet ni so. Tënë ti l'armée ahunzi awe, fade mbi tene tënë ndö ti deuxième sujet, e yeke kiri encore na ndö ti patriotisme. Ni laa mbi tene jeune centrafricain, mbeti ti histoire so ayeke fa na mo, même aprofesseur mo fadeso ayeke azo voko, ayeke fa na mo na ndö ti deuxième guerre mondiale so, mbeti ni lakue so laa ape. So mbeti ni lakue ape. Fade e yeke asa ya ni yeke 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 yeke, e yeke za na ndö ti vidéo, e yeke za na ndö ti YouTube, titene mo ma si mo hinga ye so apassé na legeni. Ala kpe tere ti ala na coronavirus. Ala kpe tere ti ala na sida. Ala kpe tere ti ala na paludisme, na lege ti amoustiquaire imprégné, na lege ti abombe ti fango angungu. Tongaso Nzapa abata ala, Nzapa abata Centrafrique, Nzapa abata gbia ti kodro, Nzapa amu kota pouvoir aza na ndö ti aturugu ti e, aturugu ti e na aturugu ti Russe na aturugu ti Rwanda, titene e na ala kue lege oko, tongaso lani ababa ti e na aRusse, et puis na aTchadien na amezo si e gue e tiri, e libérer la France so, za si Nzapa aza tufa na ndö ti amilitaire ti e, na ndö ti aRusse, na ndö ti aRwandais, titene yeke yeke e tumba angusu so na ya ti kodro ti e, si fade e leke kodro ti e. Bon, azo so ala yeke gue ande titene ala sara vote ti adéputé, ala gue mingi, ala voté gi adéputé so amu poko ti gbia ti kodro titene poroso so lo ye titene lo sara na ya ti ngu oku so, lo sara poroso ni na lege ni si l'armée ti e apeut ti wara ngangu, azo ti fango yaka awara ngangu, azo ti mandango mbeti awara ngangu, azo ti labetana awara ngangu, azo ti dengo buze ti ala awara ngangu, a-ita ti e ti diaspora awara siriri na be ti ala kâ, si ala mu kete nginza so ala wara na kodro ti amunzu poro kâ, ala ga na ni ge, e leke kodro ti e. Na place ti akungba ti e so amunzu poro andi depuis giriri ngbii, si ala gue na kodro ti ala kâ ala leke so, ayeke tour ti e fadeso titene e rokoto anginza ti ala kâ, e ga ni ge, e leke na kodro ti e. Nzapa abata ala. Tënë ti mbi ahunzi laso awe, mbi embrasse ala kue. E wara tere na samedi. Merci. Ala baa match nzoni. Amen. Vive la Centrafrique, vive la Russie, vive le Rwanda. Merci. Merci Patrick. Merci Karine. Peniel Mandaba, merci. Sandrine Zoli, merci. Bonne soirée. Men Bisso, merci. Blesso, merci. Bertrand Balé, merci. Merci beaucoup. Timothy, vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. La Duchesse, merci. Loïc Lansoy, merci. Merci. Frédéric, merci. Mbi yeke sara pronostic ape, merci. Mauricette, Mauricio Kete, merci. Jean-Jennifer Ayendo, merci. Bonne soirée. La lumière du Christ, amen. Faustin Kwasem Ngombi, merci. Merci beaucoup. Nathalie Ngoya, bonne soirée, merci. Jonas Nzoko, merci, merci. Thierry Grotte Kizito, merci, merci. Alfred Wegener, merci. Christian Teteri Tetevi Tetegan, merci. Maurice Paeta, ita ti mbi o ti Yougoslavie, mbi girisa mo ape, il faut na mo e wara tere. Merci. Merci. Faustin Ngombi, merci beaucoup. Maurice Paeta, Nzapa abata mo na ndo so mo yeke daa, abata molenge ti mo, abata atara ti mo tout. E na mo e sara ngangu vie laa na Yougoslavie na 1983, 84. Asara ngu mingi laso. Merci beaucoup. Mbi girisa mo ape, mo kue mo girisa mbi ape, Nzapa abata mo Maurice. Nzapa abata mo ngangu. Mathurin Louis-Marie Kongbo, merci. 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 Rémi Alazoula, champion, grand champion, merci. Alazoula, merci beaucoup pour tout ce que tu fais pour la jeunesse. Merci beaucoup. Lumière du Christ, amen. Olivia Nakombo, bonne soirée. Jules Marchal Béa, merci. Ginette Zara, merci. Bonne soirée, ma fille. Eric Gipi, merci. Merci. Jackson Azangou. Romain Tolé, merci. Aliou Touré, DG, merci beaucoup, Aliou Touré. Malé Popo de Sébut, merci, monsieur l'artiste, merci, Nzapa abata mo. Gili Florent Amaral, ita ti mbi, molenge ti mbi, merci, Amaral. Sere Douma, merci. Aristide Pessingia, merci, merci, tu es le meilleur. Merci. Romain Tolé, merci. Merci, Tchèque. Casimir Damien, merci. MP Poko, merci. Habib Marwan, merci. Adrien Godbacher, merci. Bertrand Balé, Maurice Payeto, c'est ton oncle, merci. Merci, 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 merci. Mansour Mahamat, merci. Bassiné, merci. E wara tere inbox, merci. Au revoir, au revoir. Je vous embrasse et je vous aime tel que vous êtes. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.